ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Orí pàkọ́ rẹ̀. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Tó lè ju tọlọ́run lọ. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò lè dàgbárí. Kò lè dé Agbárí. ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kó má ríran àbí kó má ríran ajá ríran bójú fẹ́ jù bẹ́ẹ̀ la ríran. Kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò lè tó gba ojú. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kó má rí gbogbo àgbáyé. Stop it. Kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kó má lójú méjì. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Ojú ni ìmọ́lẹ̀ ara. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò lè rí. Kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Ọ̀tá. Kò lè rí. Kò lè rọ́ta. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bí ojú kan ṣe lè tóbi tó. Ìkejì máa ríran. Ìkejì máa. Ó máa ríran. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò lè dàbí ti méjì. Bí ojú kan ṣe lè tóbi tó kó má kárí ayé. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. I don't know that one. Mi ò mọ̀ yẹn o. Kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò lè ró lójú. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò sí bí ojú kan ṣe lè tóbi tó. Ó ṣiṣẹ́ ojú méjèèjì ni. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò sí bójú kan ṣe lè. Kò sí bí ojú kan ṣe lè tóbi tó. Kò lè rí jù rẹ̀ lọ. Nice. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bí ojú kan ṣe lè tóbi tó. Ìyẹn lágbára. Táwọn òde òkè ò mọ̀. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Wọ́n náà bá wa parí ẹ̀. Báwo la máa sọ? God have mercy upon us. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kó ríran káàkiri gbogbo àgbáyé. Ojú la fi ń rí ni náà ni. Kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kó kọjá agbárí. Bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Á ríran. Bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò lè dà bójú méjì. Kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Ojú kiri ni máa wà. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò lè ríran jù kọ lọ. Bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Iṣẹ́ gbọ́ ọ ti parí. Wọ́n ní kò tó ní wòran. Kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kékeré náà máa wà. Bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Bójú kan ṣe lè tóbi tó kò lè kárí ayé o. God have mercy upon us. Ẹ jẹ́ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Mo mọ̀ wípé ẹ̀rín àríntàkìtì, àwọn èèyàn wa èdè Yorùbá àṣà wa ṣé kò ti máa lọ báyìí? A gbọ́dọ̀ gbà fún ìdí nìyẹn táwa fi ń wà níta, tá a fi ń wà lóde láti ṣe àwọn àtúnṣe kan. Òwe lẹ́ṣin ọ̀rọ̀ lẹ́ṣin òwe, bọ́rọ̀ bá sọnù òwe la fi ń wà. Ẹ bá parí òwe yìí, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó.
kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kí ni ìparí ẹ̀? Kí n tó sọ parí ẹ̀ fún yín, ẹ kọ́kọ́ jọ̀ọ́ ẹ subscribe sí Bembeyeke comedy yẹn ní YouTube wa. Ẹ share fáwọn ẹlòmíì. Ẹ jẹ́ kí mọ̀ pé Bembeyeke comedy yàtọ̀ pátápátá. Ẹ share fẹ́lòmíì. Ìparí òwe yẹn, kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò lè rína bí ojú méjì. Kò sí bójú kan ṣe lè tóbi tó. Kò lè rína bí ojú méjì. Òwe lẹ́ṣin ọ̀rọ̀ lẹ́ṣin òwe, bọ́rọ̀ bá sọnù òwe la fi ń wá. Kí ni ìtumọ̀ ẹ̀? Ìtumọ̀ òwe yẹn ni wípé kò sí bí ojú kan bó ṣe lè tóbi tó, kò lè rína bí ojú méjì. Ìyẹn ni pé orí méjì, èèyàn méjì ó sàn ju ẹnìkan lọ. Kò sí bí ẹnìkan ṣe lè lóun tóbi tó, òun gàǹgà tó, kò lè dàbí kó pé méjì o. Nítorí pé àgbájọwọ́ báyìí la fi sọ̀yà. Yorùbá máa wí pé ọmọdé gbọ́n àgbà gbọ́n, òun la fi dálẹ̀ ẹ̀fẹ̀. Ẹ má jà máa dá ṣe nǹkan wa nìkan. Nígbà míì ẹ já gbàmọ̀ kán mọ̀. Ẹ já ṣe èyí láti fi mú ìdàgbàsókè bára wa níbi iṣẹ́ ni, ní ìdí ohunkóhun tá a bá ń ṣe ni. Òwe lẹ́ṣin ọ̀rọ̀ lẹ́ṣin òwe, bọ́rọ̀ bá sọnù òwe la fi ń wá. Ẹ jọ̀ọ́ ẹ subscribe síbẹ̀ ṣé wo yẹn. Ẹ comment sí comment section láti máa fi wá lórí. Ẹ sì share fáwọn ẹlòmíì kí wọ́n lè mọ̀ pé Bembeyeke comedy ní YouTube wa ó yàtọ̀ pátápátá. Kó wá mọ́ síbẹ̀ nìkan. Ẹ jọ̀ọ́ ẹ support wa o láti lè máa fi jẹ́ kóríyá fáwọn tá a bá ń bá pàdé tí wọ́n ti ń dá wa lóhùn, wọ́n ń gbìyànjú níwọ̀nba tiwọn. Ẹ ṣé, ẹ máa share lóní Bembeyeke.